أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, dikumpulkannya Allah dalam kebaikan pada kembali pada pagi hari ini di majelis ini yang mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Semoga kita sabarataan, keluarga kita, kampung kita senantiasa Allah berikan keselamatan, kesehatan, keafiatan dan keamanan, dan mudah-mudahan pula kita barataan dihindarkan Allah dari macam-macam bala musibahnya, dan mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia dan terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain amin. Masih membicarakan rukun di dalam sembahyang yang ke-10, yaitu membaca tasyahud akhir. Kalau nomornya nomor 4, membaca tasyahud akhir. Ini adalah rukun ke-10. Nah, karena semalam di awal dibahas rukun ke-9 dan ke-10, yaitu duduk tasyahud akhir dan tasyahud, artinya bacaannya. Nah, jadi kita sudah mengetahui adalah rukun ke-9 itu duduk tasyahud akhir wajib hukumnya. Adapun kelakuannya macam kayak tawarruk ngarannya, nang sabalah burit di lantai, sabalah burit di atas, batis kita nang kiri, itu sunat caranya kayak kita tahu dah, ini kita paham sudah. Jadi caranya ngarannya duduk tawarruk itu sunat, cuma nang duduknya wajib. Nah itu duduk gitu. Nah lagi walaupun karena misalnya kada macam tadi duduknya sah aja juga bang, kada artinya kada membatalkan lah. Nggih sekalipun nggih bahkan jikalau kita duduk tahiyat akhir basila sah aja juga. Nah macam itu. Cuma tadi ada adab sunatnya ngarannya duduk tawarruk. Ini sabalah burit di lantai, sabalah buritnya menduduki batis nang kiri, nang kanan didiriakan ya leh. Ini kemudian tangan kita nang kanan ini di atas batang paha ya leh, nang kiri demikian juga. Kemudian hujung jarinya berbetulan lawan hujung lintuhun. Itu adab-adabnya. Nang sabaratan itu hukumnya sunat. Adapun duduk nang nyata itu hukumnya wajib. Itu ngarannya berarti ngarannya duduk tasyahud akhir ngarannya rukun fi'li, wajib dilaksanakan, wajib dilawan awak. Kemudian tasyahud, nah bacaannya pulang itu termasuk rukun yang ke-10, bacaan tasyahud akhir. Berarti ngarannya rukun qauli.
Nah lah artinya nang wajib dibaca di dalam sembahyang inggih setelah takbiratul ihram, setelah Fatihah, sakalinya ada pulang ibaratnya nang ketiga rukun qauli nang wajib dibaca ngarannya tasyahud akhir ngarannya. Nah 3 sudah berarti kita membahas masalah rukun qauli. 3 macam sudah kita akan datang nih membahas nang wajib dibaca di dalam sembahyang. Nah macam itu. Sama aja kena aturannya. Inggih nang kaya nang sudah artinya apa? Wajib bujur. Inggih wajib mendengar ya oleh. Nah inggih itu sama aja aturannya nang kayak awal takbiratul ihram kayak itu juga aturannya, huruf-hurufnya jangan salah, talingnya wajib mendengar, Fatihah kayak itu juga, tahiyat akhir atau tasyahud akhir dan mintu juga sama berataan aturannya, wajib bujur bacaannya dan wajib mendengar. Cimitoleh nah inggih. Nah jadi kita perhatikan nah inggih. Jadi bacaan tasyahud akhir itu termasuk rukun qauli yang wajib dibaca. Nah, namanya bacaannya at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sampai situ ngarannya tasyahud akhir. Sampai situ ngarannya tasyahud akhir termasuk nang wajib dibaca, nang wajib bujur, nang wajib mendengar. Itu ngarannya tasyahud akhir sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah sampai situ. Nah inggih itu ngarannya tahiyat atau tasyahud akhir tadi. Nah jadi itu mulai at-tahiyatul sampai nang syahadat tadi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, jaga hurufnya, inggih jaga tasdidnya, huruf-hurufnya jaga tasdidnya, karena tasdid itu sabdu di orang bahari sabdu, inggih nang hukumnya tiap-tiap sabdu, tiap-tiap tasdid itu hukumnya satu huruf. Jadi bila mana tertinggal tasdid maka otomatis tertinggal satu huruf. Apabila tertinggal satu huruf kada sah bacaannya. Nah, karena tertinggal satu huruf. Inggih, misalnya kalau misalnya baca tasdid lain huruf itu kada, itu sebenarnya huruf. Nah lah inggih sebenarnya huruf ngarannya. Makanya jangan ditinggal. Tertinggal tasdid, tertinggal satu huruf. Kalau tertinggal satu huruf apa kabarnya? Kada sah bacaannya. Di Fatihah juga lah sama demikian juga. Nah kan coba kita lihat tasdidnya dulu, kita membahas bacaannya. Kenapa kan kita membahas bacaannya? Supaya kita jangan sampai bacaan kita kada pas lawan nang bujur. Asa pas saya pas lawan jar seorang. Cuma kada tentu pas lawan nang bujur. Nah, asa pas saya rajin nah baca Yasin asa pas saja. Bayang-bayang iritan lawan paguruan tapun-tapuntal. Baya tadarus pas surah Yasin nah nyaman nya. Inggih hafal nih rancak sunung baca. Baya tadarus baca surah Yasin tapuntal. Kada lancar sekalinya bapak kayak apa kabarnya nang rajin tuh lancar aja kayak apa bunyinya Yasin wa qul haqqan ala sallallahu alaihi wasallam itu pembacaannya baya tadarus kada kawal lagi itu Yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin itu bacaannya ulang tapuntal-puntal jadinya inggih. Jadi kembali jadi kita itihi yalah inggih napa tadi tasdid-tasdidnya. Nah inggih kenapa garang supaya tadi kita bacaan kita sesuai lah inggih ibaratnya itu dasar bujur-bujur kita benar lawan nang ada tulisannya. Nah jangan bujur menurut kita, jangan lah inggih. Maka ada kata-kata istilahnya ulang kaji, lihat di tulisannya paskah di seorang kadakah
Kada tay melihat lawan tulisannya inta jaga kan lawan kawan nang bagus pas bacaan kuni kada kah. Nah, demikian oleh nah inggih. Karena banyak yang kadang-kadang kesalahannya kada merasa, itu salah kata-katanya. Salah cuma kada merasa, artinya perasaannya bujur padahal salah ini nang alih. Jika salah mengaku salah nyaman. Aku ini jadi banyak kesalahan yang mana sedikit. Inggih ala inggih. Lalu ada pacangan membujurakan. Ini salah cuma mengaku bujur. Nah, tangani sedikit. Aku bahari belajar ya sudah aja. Inggih betul di banyak guru-guru udah belajar. Yalah lalu apa? Asa bujur ya sudah. Nah, yalah inggih padahal bahari pun belajar. Pertama dulu lawas waktunya udah. Ya kalau ibaratnya itu bisa juga rusak bacaannya rusak, ternyata ilat dulu. Yalah inggit anu sudah apa sabal sudah jalan ilat. Nah macam-macamnya pulang lah. Nah lawan pulang nang lawas bahari itu belajar amun tuh sawat bujur lagi. Inggih hanyar belajar balaki sudah. Dalam itu pulang karena balaki beranakan mana sampai wahini misal. Nah nyala ingin jadi banyak barangkali bagus saja belajar pulang atau batakon lawan orang yang bisa bagus benar lah. Nah ingin jadi kita bujurakan pulang lah ingin nang banyak kadang-kadang tadi kehilapan kita ingin nang selain tahiyat ingin selain fatihah ada bacaan nang lain-lain dia nang kadang-kadang rancak hilap ingin ayat surah lah ingin surah An-Nas qul a'udzu birabbin nas malikin nas salah sudah mimnya kepanjangan aku rajin kayak itu gurunya iya salah inggih jadi kayak benang bujurnya jangan panjang mimnya qul a'udzu birabbin nas malikin nas Fatihah itu panjang Fatihah itu khusus Maliki yaumiddin itu khusus Malikin nas itu salah. Iya tadi maka dalil juga kayak Fatihah jar panjang iya salah lah nah banyak lah rajin kadang-kadang bisa hilap ya bisa hilap karena apa karena bisa kalumpanan tak biasa jadinya sangkan bujur aja le banyak ya lah ingin Allahumma hdina fi man hadait salah ulang gimana salahnya ya haknya kepanjangan Allahumma hdina fi man hadait ada panjang haknya lah nanya mantu hadait wa afina fi man afait itu bujur apa itu panjang bujur apa itu nang hadaitnya nang salah kada apa-apa lah inggi hatinya makanya tadi ada kesempatan kita batakun lah coba nangarak imam rajin membaca kada imamnya panjang juga ya imamnya salah juga lah inggi kada tuh nanti akan banyak khilaf bisa jadi ingin itu contoh aja lah pada kesempatannya banyak lah ingin banyak itu contoh artinya kita ini banyak lagi kesalahan jangan mengaku asa hebat sudah asa bujur terus sudah coba akan mengaji coba akan betakon pulang banyak yang salah lagi nah itu contoh aja lah ingin doa mendoa cuma ya kurang lebih punya doa itu istilahnya kan karena perkara sunat nang Quran itu kan perkara wajib bujur nah yang lagi kayak dalam sembahyang perkara wajib bujur itu fatal berarti amun doa mendoa itu sudahnya ya Allah inggih nah kadang-kadang kita salah baca nah inggih aja kembali jadi penting kita bagusakan tadilah nah inggih lalu kita coba kita itihi dahulu inggih tulisannya nah inggih nyepian ini kehalusan karena ada tuntunan sembahyang nah itu banyak itu taganal atau juz aman nang wahini lah ada juz makakan tuh nang pun anak ulun tuh ada tuntunan sembahyangnya mentimbang tahiyatulnya inggih cuma kata bisa membacanya ya jadi kita dengarkan orang yang bisa ya Pak kan kayak itu lagi caranya nih nah inggih ada aja lah nah inggih jangan jadi alasan karena ya lagi kata melihat jangan jadi alasan kata bisa membaca Latinnya kau aja membaca Latinnya tangalih sedikit lah inggih
Nah, coba kita kembali. Nah, ini kita lihat di sana ada at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Nah, inggih aja kita sedikit kita bahas. Nah, inggih nang di situ ada at-tahiyyatu. Nah, kadang-kadang hilafnya terbaca at-tahiyyatu. Nah, nang bujurnya at-tahiyyatu. Kemudian ya-nya pakai sabdu, pakai tasydid, lalu bunyinya at-tahiyyatu. Tul lah. Nah, inggih jangan at-tahiyyatul. Nah, jangan itu banyak benar salahnya. At-tahiyyatul. At-tahiyyatul. Salah. At-tahiyyatul bujur. Nah, satu. Terus kemudian mubarakatuh. Nah, yang biasa mbaknya kadang-kadang bisa kada panjang. Nah, jadi panjangnya mubarakatuh. At-tahiyyatul mubarakatuh. Mubanya panjang lah. Salib panjangnya. Nah, nggih. Kemudian al-mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Thayyibah. Nah, mungkin situ karena yang dibagusakan atau diperhatikan ya sabdunya. Jangan thayyiba. Kalau thayyiba itu mati ya. Kalau ya atau mati bunyinya salawatut thayyiba itu mati amun pakai sabdu bang thayyi ada yi ulang. Nah, macam itu. Nah, itu yang maksud tadi, jangan tertinggal sabdunya. Amun tertinggal sabdunya sabuting huruf tertinggal. Nah, kabarnya sama lawan sabuting huruf tertinggal itu kada sah bacaannya. Itu contoh. Dah inggih. Jadi kita perhatikan bagaimana. Makanya sembahyang jangan salah juannya bagaimana. Lah menyokaannya laju bener jauh kawan. Ya lah inggih menyenangkan laju bisa ada motor, rumah jadi bisa limpatan. Lah inggih mana jangan kawan kata tahu kalajuan. Rumah jadi limpatan ya lah bisa ya lah inggih. Kenapa kalajuan? Nah, inggih jadi aja sederhana aja lah kita apalagi kita nang gaya membujurakan pasti ya sudah ba'alun sedikit at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Kadang-kadang sebenarnya juga. Ya lah ini kadang at-tahiyyatul mubarak itu kanuan sedikit. Kau jadi laju lagi itu. Nah, kau wajibin aturan. Aja sudah terus assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Nah, ada nabiyyu. Nah, kadang-kadang amun keancapan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu nabiyyu atau nabiyyu. Nah, ada ditikin sedikit nabiyyu. Nah, macam itu. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, macam itulah. Nah, itu ngarannya sudah karena kita apa ngarannya masing-masing kita ulang kaji bagaimana hurufnya pas sajakah. Nah, macam itu. Nah, sudah ya, yang penting ringkasnya dijaga huruf-hurufnya, tasdid-tasdidnya jangan sampai salah. Nah, kemudian telinga kita pun wajib juga mendengar cuma dalam pendengaran yang sempurna. Nah, sedikit ada masalah tasyahud ini kelebihan di dalam hadisnya Rasulullah ada. Ujar Rasulullah annahu warada anna fil jannah syajaratun ismuha at-tahiyyatu. Nah, ini sedikit kelebihan tahiyat kita baca. Ujar Nabi di dalam surga itu ada sebatang pohon. Dalam surga ada pohon, nah, macam-macamnya pohon sarabanya dalam surga. Cuma yang diceritakan Nabi ismuha ngaran pohonnya bangaran at-tahiyyatu, itu ngaran pohonnya. Nah, pohon at-tahiyyatu ngarannya. Wa 'alaiha ta'irun ismuhu al-mubarakatu. Di atasnya ada seekor burung di pohon tadi yang namanya adalah mubarakatu, pulang. Nah, inggih. Wa tahtaha 'ainun ismuha at-tayyibat. Dan di bawah pohon tadi ada mata air, ada sungai yang mana namanya sungai tadi mata air adalah at-tayyibat ngarannya. Nah, tiga macam dah ngarannya. Ada pohon ngarannya at-tahiyyatu.
ada burung di atasnya mubarakatuh. Ada saja sungai di bawah pohon tadi ngarannya at-thayyibatu. Faidza qala 'abdu dzalika, apabila kita seseorang hamba membaca nang demikian tadi, tahiyat tadi dibacanya at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Sampai situ misalnya tah. Inggih kan kita lancar membaca macam itu baik tahiyat awal atau tahiyat akhir kita baca. Kita baca yang demikian tadi, nazalat ta'irul madhkur, jar Nabi turunlah burung yang disebut tadi nang bangaran al-mubarak inggih anis sajaratil madhkur, daripada pohon tadi, wa anfasa fitil kal'ain, dan mandi-mandinya di itu mata air, nah pemandiannya, nah burung tadi. Summa yakhruju minha, kemudian keluar ya daripada mata air tadi, wa yanfadu ajnihatahu, walhal waktu keluar ngapak-ngapakkan sayap-sayapnya. Nah itu ya burungnya lah. Kada banduknya adanya, ada danduknya. Nah, ada di kapak-kapakannya halarnya. Fayataqatarul ma'u minhu, maka berjatuhanlah oleh air daripada kapakan halarnya tadi. Fayakhluqullahu fi kulli qatrin malakan, maka Allah Ta'ala jadikan pada tiap-tiap titik banyu nang gugur daripada halarnya tadi malakan, akan satu malaikat sataghfirullah lidzalikal abdu ila yaumil qiyamah, nang senantiasa memintakan ampun inya malaikat tadi, inggih dengan sebab yang demikian tadi akan si hamba nama membacanya sampai hari kiamat. Masya Allah, sabuting. Pantas saja orang sembahyang bilang surga sembahyangnya sah, diterima, pulang. Kenapa kadang tiap kita membaca tahiyat, baik tahiyat awal atau tahiyat akhir kan ada at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, kan ada baca udah pada aneh. Nah tiap kita membaca itu burung tadi mandinya, nah inggih di mata air tadi lah inggih, lalu apanya mengapakakan halarnya guguran banyunya berapa titik, banyak. Allah Ta'ala gantiakan satu titiknya banyu tadi seorang malaikat. Napa malaikat gawiannya memintakan ampun lawan Allah sampai hari kiamat sagan nama bacanya. Masya Allah, sapalah sembahyang kita leh tahu macam ini ya leh, inggih sapalah benar Tuhan memberikan rahmatnya lawan kita nih, inggih makanya kita beribadah Tuhan itu padahal hendak menyamani kita, inggih kadada sedikit pun hendak memberatakan kita. Kalau kita paham, ya lah, ini kalau nafsu kita nih, supaya nafsu kita nih jangan tapi keras benar. Nafsu kita nih pamang muyak, asa paksa nafsu kita nih. Padahal kalau sabujurannya Allah Ta'ala menjadikan hamba-Nya ini hendak beribadah, sagan kita juga ya lah, kadada sagan Allahnya kadada. Allah menyuruh ibadah, soalnya dalam ibadah itu ada kelebihannya banyak benar. Ini salah satunya aja. Dalam sembahyang kita membaca tahiyat, apa kelebihannya? Allah jadikan apa? Allah Ta'ala jadikan malaikat yang senantiasa mintakan ampun lawan kita pada hari kiamat. Berapa banyak benar? Sampai hari kiamat ini. Menjadi luar biasa. Ya le inggi apapun nang dijadikan Allah ibadah sabujurannya sagan nikmat lawan si hamba rahmat dari Allah. Ya le, nah inggi. Jadi kita beribadah tuh kalau sudah macam ini tahu luar biasa. Napa bahagianya ya la inggih yang insyaallah menambah himmah rajinnya kita beribadah. Kan macam itu juga nangaran fadailul a'mal, kita mengetahui padirat amal itu tahu kita kelebihan amal ibadah ada sebagian kan dipadakan Rasulullah inggih kenapa supaya menambah himmah rajin kita beribadah kan macam itu. Inggih walaupun kayaknya kita bukan itu pang menang sabujurannya dihandaki, cuma ini menambah himmah. Inggih ala kadang itu pang nang dihandaki bahasa kita tujuannya ikhlas karena Allah Ta'ala juga cuma ambah mengetahui bertambah rajin, nah macam itu. Nah inggih itu di surah nah sudah nah inggih jadi ada kelebihannya daripada bacaan tahiyat tadi. Nah inggih ada tambahan sedikit ketika kita membaca assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kata ulama ketika membaca itu rasa-rasa kita berhadapan lawan Rasulullah.
Nah, artinya kita hadirakanlah Rasulullah. Macam itulah. Inggih baik istilahnya ngarannya. Kan ada Muhammad kan ngaran sidin tah. Nah, ini kita hadirakan istilahnya ini ngaran orang nang bangaran Muhammad tadi ini pangarannya. Nah, amunnya orang nang bisa inggih ka Madinah bisa bayangkan makamnya, kubah hijaunya, yalah inggih raudhahnya bisa ketika assalamu alaina wa ala ibad assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Karena kita mah itihi artinya memang harus Rasulullah dihadirkan. Kenapa garang artinya assalamualaikum, salam kesejahteraan atas engkau ya Nabi Muhammad. Nah, ingat Nabi warahmatullahi wabarakatuh. Artinya apa? Kita memberikan salam melawan Nabi kita Muhammad. Engkau itu ikam, bahasa kitanya engkau itu ikam, kamu sama aja. Amun kita nih bapandir ikam ya, berarti seseorang yang kita pandiri ada di hadapan kita. Ikam hendak kemana? Orangnya ada. Ikam apa gawiannya? Berarti ada orangnya. Amunnya ikam kemana? Jar orangnya guring di rumah maka ikam lah. Itu inya ngarannya. Ya lah inya bahasanya tuh inya. Oh inya tikam jar di rumah kan itu pas orangnya kan ada. Ya lah ada ini orangnya ada berarti ikam. Engkau bahasa anunya bahasa Indonesia engkau. Nah lalu pantas saja ketika kita baca assalamualaikum, salam kesejahteraan atas engkau ya Nabi Muhammad, hadirakannya pas benar tah. Nah kan macam itu. Bujur. Banyaklah kalau Imam Ghazali mengatakan, nah inggih nang kita utamakan hadirnya di hati kita lawan Allahnya kah apa ketika apalagi inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin inni wajjahtu lah wajhiya. Nah yalah aku menghadap dengan wajahku. Nah itu artinya kan lawan Tuhan juga ini kisah bapak andir. Nah yalah ini kena ini wajahtu kisah menghadap Allah taala sekalinya hati kalain berdusta berarti. Nah jadi ada tempat-tempat nang kita disuruh ingat lawan Tuhan benar gitu. Padahal sahabat Allah ingat juga lawan Tuhan seharusnya dari Allah takbiratul ihram sampai salam assalamualaikum kehendaknya ingat terus. Cuma ada belum tempat nang di situ barang sudah bahasa kitanya tadi situ barang ingat lawan Tuhan. Nah yalah ingat lawan Rasulullah iya nang ini wajahtu. Apalagi nang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kepada engkau ya Allah kami menyembah engkau. Berarti Tuhan di hadapan. Nah, istilahnya lah inggih macam itu. Nah inggih itu jadi Imam Ghazali telah. Nah inggih jadi paling kada waktu itu barang ini wajah tu ingat lawan Allah menghadapi Allah neh. Kan kita beribadah kan memang macam itu beribadah. Ya lah inggih kita disuruh ada ngarannya muraqabah, ada ngarannya musyahadah. Inggih ada ngarannya seakan-akan kita beribadah ini melihat akan Allah. Seakan-akan kita beribadah nih menghadapi Allah, melihat lawan Allah. Cuma Nabi atau ulama kadang ulun apabila kadang sanggup nang macam asa menghadapi Allah aja asa Allah nang melihat lawan kita. Nah nyaman sedikit. Hingga kita anak di hati kita yakinkan di hati kita Tuhan senantiasa melihat kita, menghadapi kita. Nah macam itu. Nah itu kata-katanya artinya taringan daripada asa menghadapi Allah, asa melihat lawan Allah. Itu tabarat sedikit. Nah memang kayak itulah adabnya. Nah jangan khawatir seluruh ibadah, jangan khawatir seluruh sembahyang mulai takbir sampai salam amunnya kada jadi Ghazali ajak barang ini wajahtu, barang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, barang assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah macam itu. Gini karena bagaimana tanahnya dilatih lah. Nang ingat lawan Allah tu dilatih. Kada kawapang langsung inggih langsung full misalnya kada bagaimana lah inginnya karena angsur-angsur juga ya Allah inggih kau aja karena hati tenang ingat lawan Allah ya Allah inggih nang senantiasa ingat lawan nikmat-nikmatnya Allah ketika mengangkat takbir alhamdulillah kawa mengangkat takbir dengan segala nikmatnya Allah kawa membacahan lebih dah inggih ingatannya lawan Allah. Nah macam itu.
aja kembali. Jadi kita perhatikan dulu napa rukun yang ke-10 itu lapas tasyahud akhir tadi. Target kita ringkas aja, jujur bacaannya dan telinga mendengar selama pendengarannya sempurna. Nah, sudah. Yang kelima, disunatkan mengangkat jari telunjuk. Disunatkan mengangkat jari telunjuk sedikit agak miring ke bawah waktu mengatas syahadat tauhid, dan jangan diturunkan sampai salam, dan mata memandang telunjuk juga ada lagi di antaranya ini sunat. Ketika tahiyat atau tasyahud tadi mengangkat jari telunjuk, kan sudah di awal semalam kita ketika tahiyat awal kah, tahiyat akhir kah, tangan kanan kita beganggam kacawali telunjuk lawan ibu jari. Berarti sudah lah. Nah, ini sudah dari awal. Nah, ini beganggam sudah. Nah, ini. Nah, kemudian karena ada lagi sunatnya apa? Mengangkat telunjuk kita. Mengangkatnya apabila mulai ketika hamzah illallah. Kan illallah itu artinya syahadat tauhid artinya. Nah, laut illallah itu berangkat. Cuma karena enggih mengangkatnya di sini langsung agak miring ke bawah. Berarti ini kalau ini kan cagat tuh cagat ngarannya. Enggih ini rata tuh. Nyaka ini cagat benar ngarannya, ini miring ke bawah. Miringnya ke bawah. Nah, enggih. Dan jangan diturunkan sampai salam, dan mata memandang telunjuk juga adanya. Nah, enggih. Cuma ulun pernah juga enggih belajar. Artinya waktu illallah itu rata dola. Asyhadu an la ilaha illallah rata. Ada langsung miring. Karena waktu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hanya raba miring. Misalnya asyhadu an la ilaha illallah rata nih. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hanya raba turun. Nah, inggih. Nah, di sini alasannya apa? Adab, kesannya adab. Adabnya apa? Allah itu lebih tinggi, Nabi itu tetaplah Muhammad itu tetap lain Allah juga, artinya lain Tuhan juga, artinya terendah sedikit. Nah, macam itu. Nah, karena sekalian mandak ibu tangan ini di samping lah, nang abdalnya di samping, bukan di bawah. Kan di bawah. Nah, di samping. Nah, enggenya karena macam-macam pian ada yang di bawah. Lalu ada karena di kitab itu nang abdalnya di mana? Di samping. Nah, ya lah samping ngarannya. Nah, jadi karena asyhadu an la ilaha illallah rata dulu jagatnya. Karena wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah turun separuh. Nah, macam itu. Cuma turun separuh aja, jangan beandak kayak rajin belum ada tetap beandak cuma miring tadi. Nah, enggih. Jadi karena kenapa? Jadi kisah asalnya jagat serata kemudian bermiring ke bawah karena Allah itu lebih tinggi dari Muhammad. Ya kalau itu wajar aja itu. Nah, sudah itu adab ngarannya. Nah, nggih, itu tambahan. Nah, nggih. Kemudian ibu jari ti anak di samping, bukan di bawah. Lah, di samping telunjuk. Nah, macam itu. Nah, sudah. Nah, kemudian jangan diturunkan sampai salam. Amun tahiyat akhir. Inggih sampai salam jangan batu turunan. Inggih lah, jadi kena sampai Hamidum Majid ya muqallibal qulub subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ini aja. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Langsung ya sapu muha. Kada usah dilimbah lagi, kada usah dicerai-cerai lagi. Lah sampai salam. Sampai salam arti sampai itu termasuk juga itu lah inggi jakanya sebelum salam ya. Nah, berarti kan ada salam inggi dicerai sudah, ini kada tetap aja macam ini lah. Jadi sampai salam tangannya jangan digugah lagi karena masuk artinya masuk di hukum. Kalau kita mau ugah pulang ini kada bergerak pulang. Yalah, bergerak pulang karena walaupun ini kan bukuannya halus kada membatalkan pang bergerak-gerak, cuma makruh karena masuknya. Ya leh, jadi biar ya sudah, memang sesuai hukum juga. Artinya kita menggenggam tangan, nang macam tadi adabnya kayak itu aja sampai salam. Amun tahiyat akhir, amunnya tahiyat awal sampai berdiri. Satu. Kemudian yang kedua, mata senantiasa memandang telunjuk. Apabila memandangnya wayah illallah aja kada sampai salam juga. Kadang waktu ilallah kasih nifang bujur. Karena waktu ampih wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah bulik pulang ke pasjutan lah kada bebulikan lagi ke pasjutan. Sampai salam juga ditelunjuk juga mata.
Inggih lah, nah inggih. Nah itu sunatnya, itu adabnya. Nah yalah inggih nang kita disuruh menyempurnakannya. Yalah menambahi pahala karena kita sudah rancang kita kuya. Inggih amun kita dinamakan di kitab Hidayatus Salikin itu dinamakan orang yang menjalani akhirat. Kita ini menjalani akhirat karena ada tujuannya ke akhirat pangbaratan. Berarti kita ini berjalan sampai ke akhirat. Nah, ingi hakun kada hakun, ingi marasa kada marasa, sadar kada sadar, kita ini menjalani akhirat. Cuma kadang-kadang kita tidak kada sadar. Nah, jadi bagi orang yang menjalani akhirat di dasar itu jar ulama hendaknya inya kada meninggalkan nang sunat. Kenapa garang? Karena nang sunat itulah karena nang menyamanakan di jalan, nang menyamanakan kita di akhirat. Karena amun nang wajib itu perkaranya kita gawi itu kendaraannya aja, kendaraan ngarannya nih hendak ka Banjar bakandaraan bamutur bakandaraan bisa mutur nah ingin kan itu kendaraannya itu wajib tah, nang wajib tah. Karena kadang kawa ka Banjar mun kada bakandaraan ya kada kawa ka makanya mun kada bamotor istilahnya kada kawa dulu kana kawa aja inggih nah ini kada kawa lagi aneh udah ya lah inggih nah istilahnya kada kawa mun kada bamotor itu wajib berarti itulah ngarannya gawina wajib. Adapun nang kaina singgah di pasar Batuah minum doli masjid apa Karamah atau doli ada di situ isdurian nyaman lah tahari kan nyaman lah ya isdurian lah inggih di bawah pohon kacang inggih kena datang pulang anu apa ngarannya manawari karbo kan nyamannya leh cuma berduit inggih artinya apa tadi nang menyamani kita dalam perjalanan itu napa pagawian sunat inggih kena pulang sampai pulang kayaknya ke mana ke Gambut ada tindak biru tuh bahari ya inggih atau jalan Sungai Sipai kau juga ada sambal manggurak situ nah nggak tahu lagi biar nih nah ini nanti tangi inggihan nyan parlu apa itu parlu duit nah singgah menyinggah nang nyaman dalam perjalanan itu apa gawian sunat akad aja aku asal hampai aja bapak jangan pahit liar lah inggih aku sampai ke Banjar aja iya sudah aja inggih lah asal betamuan lawan patung nang ganal nang Bakantan bah misalnya aja sudah aja itu aja hajat bah pecangan kada nyaman kawan kada nyaman itu umpatan ya pengarang pahit lior nah menyamanakan kita dalam perjalanan itu apa iya berduit iya singgah di warung nah inggih singgah makanan minuman dan sebagainya belikannya ke kiomol dan lain-lainnya. Nah itu nyaman ngarannya. Nah ini kayak tujuh ke akhirat. Inggih kita nih yang hendak ke akhirat aja istilahnya nah sampai ke akhirat nih. Nang wajib sampai aja Bang. Cuma nyaman kadanya di surga orang nyaman kan makanya surga itu ada 8 tingkatan. Bida-bida nyamannya. Iya kayaknya di akhirat tuh ke surga juga. Inggih melihat orang yang di atas nyamannya di atas tuleh. Inggih artinya ada lagi merasa kekurangan atau iya tadi itu Bang sudah. Nah, karena beda amal ibadahnya. Nah, jadi jangan kita aku asal ke surga aja. Jangan. Ya lah inggih asal selamat aja jangan kau nyaman mana selamat mana nyaman. Nah inggih jadi kembali jadi nang para nang menyamani kita di akhirat kita nih pacangan menjadi akhirat napa gawian nang sunat. Nah ini supaya kita nang sunat tuh jangan tapi di Hawaii inggih amunnya kawa kita gawi bagamatan lah inggih jangan karena tinggali sunat-sunatnya tinggali ya lah inggih ibaratnya tuh berpakaian tuh asal tutup aurat aja iyalah bau poro kada begincu kada betul scanning kada iyalah inggih seadanya aja jar iya kada langkar jadinya kayak ini kan langkar ngarannya betul scanning iyalah bau pupur begincu mah hanya itu bagus yang ngarannya kan padahal sunat saja tuh padahal jangan nyetulok ke majelis kada sing pupuran diterima aja juga diterima benar kalau Bang boleh ya kompor dulu kada inggih cuma tadi karena apa membagusi ya lehan pian gawi aja nah kayak itu juga jangan nang wajibnya aja inggih sembahyang hanang kamar hanya berpikir mencari sandal hanya belum lagi inggih kandangnya sambalnya di dapur ulang itu nah inggih karena
bulikannya tuntung ingin sembahyang mencirup pulang bulik ibadah hulu pulang kada sing wiritan lah misal nah itu ngarannya ada apa aja yang penting nang wajibnya dulu inggih nang wajibnya tadi memang cuma kita nang sunatnya gawe jamun hendak nyaman nah itu contoh talah itu contoh nah inggih jadi makanya di kita tadi orang nang hendak menjalani akhirat pasti sudah kada meninggalkan nang sunat karenanya paham ini depan namanya maneh inggih kalau di kitab itu ngarannya kalau nang wajib ngarannya ra'sul mal modal kalau nang sunat ngarannya rihul mal hujungan lah inggih kenapa jadi kita membahas kisahnya diumpamakan oleh ulama kayak model berdagang hidup ini memang kayak berdagang inggih akunya kan bisa berdagang dia maunya hidupnya berdagang pasti ada nang dijual pasti ada nang diambil ada nang kita julung ada nang kita ambil berarti ngarannya jual beli kayak berdagang gitu nih kayak batu tukar gitu nih inggih napa nang kita julung umur itu semakin hari semakin berkurang kita julung terus umur nih apa yang kita ambil gawian manfaat hadak nah berarti ada jual beli ngarannya ada tukar jual ngarannya nah inggih amunnya kita nih hakun kada hakun tiap hari menjual umur nah kita terusnya waktu nih berkurang terus nih inggih kisahnya narai ulang tahun ke-50 sudah ke-60 ya le inggih banyak inggih asa rami padahal dipikirkan berkurang ya lah inggih bakurang jadi tiap hari kita ini menjual umur apa nang kita beli apa nang kita tukar pulang tergantung manfaat kadang nah manfaat bontong pecangan ya lah inggih berujung pecangan amun kada manfaat bang rugi pecangan nah macam itu nah jadi mudah-mudahan kita ini rajin menggawe sunat lah nah inggih rajin menggawe sunat sembahyang ada sembahyang wajib ada sembahyang sunat puasa ada wajib ada sunat sedekah ada zakat ada sedekah sunat yang lainnya macam-macam inggih mudah-mudahan katuju menggawe nah ya lah inggih kayak baudunya yang lain ada nang gawean sunatnya digawe jo bagamatan nah itulah nah inggih dan gawian sehari-hari ya le inggih apa gawian sehari-hari misalnya kayak mandi inggih nama hafal nah inggih sembahyang sunat bujur hendak rajin sembahyang sunat napa ayatnya kalau sama gaduh ayatnya amun hafal qul ya qul wallah itu paling bagus sudah nah inggih qul a'udzu falaq qul a'udzu binnas bagus saja sudah ya leh nah inggih supaya jangan jadi alasan karena hendak sembahyang tahajud kada bisa ayat tahajud hendak sembahyang apalagi witir kada hafal sabihis hendak sembahyang duha kada hafal wasyamsi wadduha bapak ya pak paraya jangan iya salah tadi kan memang ada aturan bang inggih kayak sembahyang duha ada wasyamsi wadduhaha ayatnya ada walaili idza yaghsha kayak witir ada sabbihis adalah inggih kayak sembahyang tahajud ada nang nafilatul itu ayatnya tah inggih ada hafal lalu ringkas saja apa nang pian hafal nah yalah inggih sah benar nah macam itu nah inggih jadi masalah lah inggih nah sudah nah inggih jadi disunatakan tadi apa mengangkat talunjuk tadi nah inggih dan mata kata lunjuk tadi sampai salam artinya apa kada bau bahan sampai salam tangan kita tadi nah adabnya macam itu sampai salam kada bau bahan nah terakhir ada mungkin pian pun bisa melihatnya juga inggih nang menggerak-gerakkan daripada talunjuknya nah inggih pian rancak sembahyang ke kampung orang menjadi binuang hajati sama aja bang insyaallah lah inggih yang penting Banjar aja mungkin kada banyak namanya ke kampung orang lain pada Banjar lain pada Kalimantan ada kainan nang bergerak-gerak talunjuknya inggih jadi amun kita Imam Syafi'i kada dianjurakan bahkan dimakruhakan menggerak-gerak itu dimakruhakan lah inggih cuma kita sekadar tahu kenapa jadi ada karena pian inggih mendapati orang macam tadi ini memang ada disuruh cuma pelajaran dihurang lain Imam Syafi'i lain disuruh napa kayak menulis nang asyhadu alla ilaha illallah wa nah jadi bergeraknya
Ya ini istilahnya niatannya supaya menganakan ke hati juga ingat lawan Allah juga nih. Nah ada kita kada usah. Kenapa ini pecangan haur kawan? Kenapa jadi kawan nih minta ulai-ulai nih? Berarti kada usah. Ayalah inggi kan mah haur husuk kawan nih liar hati kawan nih nampak jer kawan nih minta kayak itu pulang inggi nang menggawi ini pulang bakas ke luar negeri bang ada di ronang kayak itu timbul aja anak menuruti ayalah inggi padahal kada bagus. Nah jadi kita makroh tinggal situ aja makroh cuma kada batal juga makroh. Nah inggi menggerak-gerakan talunjuk tadi. Nah inggi bersito cuma jangan jadi salahkan hanya orang menggawi biar ya inggi supaya tahu kita kisahnya. Nah inggi. Nah kemudian rukun yang ke-11 ada namanya salawat atas Nabi kita Muhammad itu rukun qauli juga. Nah itu nang keempat dah. Nah jadi nang keempat nang wajib kita baca adalah membaca salawat. Terakhir karena yang kelima yang wajib kita baca salam yang pertama. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya bacaan. Mudah-mudahan senantiasa kita diberikan Allah taufik hidayah kaum mengamalkan ilmu yang ada dan ilmu yang manfaat dunia akhirat dan mudah-mudahan kita diistiqamahkan dalam mengamalkan yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menolong kita dalam ibadah, senantiasa memberikan nikmat yang diberikannya kepada kita supaya kita menolong kita supaya kau beribadah dan mudah-mudahan apa-apa yang diberikan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semakin cinta kepada Allah, kepada Rasulullah dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kita kuat iman, bertambah iman kita, hidup beriman dan mati membawa iman husnul khatimah. Mudah-mudahan kita berada masuk surga bigir hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma